siqale ngale ndaba yam, sawugqibezela ngeyakho because neyakho ndiyayifuna. Singena ke ngoku kwinkonzo yokumiselwa kwe-foundation. Hayi bomama, ayini bomama, ayini bomama, ningaxhali, ayotransport yinyakanyaka. Zola nje wena uhambe nathi. Le mfeba sizayifumana, sayisherisha kunye nawe. Ayini bomama, bendithetha kamnandi ngani, sithi bayazola umama baseKhosi. Xa sizawungena kwinkonzo kaBawo uMongameli yokumisela le foundation, sele ekhona phakathi kwethu, sele ekhona phakathi kwethu uBawo uMongameli. Ndizawucela, andimboni uMama uPhiki, ndizawucela Mama uPhiki, xa umazisa umfundisi okokuba silungile, abefundisi okokuba sikulungele ukungena kwinkonzo yabo. Ebekhona uSisilinda, igosa lethu lesekethe, besingekamamkeli, ufike sesiphakathi ezindabeni, siyamamkela kunye naye. Ukhona noMama Msuthu oyi-district treasurer yethu, i-ex officio yethu yesekethe executive, kodwa ukhethe ukuhlala kule ndawo. Sisamnike nje le nyweba yanamhlanje, ngomso uzawuhlala endaweni azaziyo okokuba funeka ehleli. Tyhini khange ndinixelele bomama, nibahle ma? Hayi nibahle, ninibhidile funeke simane sisiba nezinye izinto ezingafuni manyana. Hayi nibahle, nibahle. Bendimane udibana nabanye abantu ndithi ihambo le uboya obu ngoba lela hey ndiyikayo noba mvile. Ndibahle kakhulu omama bam, enkosi kakhulu ngokuxhasa kangaka lo sitho. Ndilinde nje ukuba kuMama uPhike okokubana sithini. Okay, mandicele ke siphakamise ithulo ukwenzela uba bakwazi uthatha indawo yabo, sinciphe ke thina sinike umfundisi indawo yakhe.
Nkosi wabalikhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana. Ingekazalwa intaba ungekadala umhlaba lelizwe. Kwangunaphakade kube ngunaphakade wena unguThixo. Uguqulela etshabalalweni uthi buyelani ngonyana babantu. Ngokubebusweni bakho inwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo nanjengomlimi wemozulu. Uyabakhukulisa banjengomthombo. Kusasa banjengenxa ehlumayo. Kuba kusasa iyatyatyamba ihlume, kodwa ngokuhlwa iyasithwa ihlume. Ngokuba sigqitywa ngenkqubo yakho siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Iinkohlakalo zethu zibekile phambi kwakho. Izono zethu ezifihlakeleyo zibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho. Sigqiba iminyaka yethu njengembali. Ithi iminyaka yeminyaka yethu ibe iminyaka ema-70. Athi umntu xa ethe womelela ibe iminyaka ema-80. Kodwa amandla ayo abubunzima nobubi noko ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke. Sazise Nkosi ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elungileyo. Rhamente singena kule nkonzo yokukhumbula okokuba bakho esiphulukene nabo ebudeni bendlela. Abanye ngesinqishana abapha namhlanje kuba bahambe besesemandleni. Sineembuso esizikhumbulayo okokuba ngehleli kulaa ndawo ngoku ngeyesithi xa sihlangene ngolu hlobo, kodwa bekho phakathi kwethu. Sawunikeza loo mbeko nje yokokuba sicime nje amakhandlela abo ngokusesikweni xa sihlangene ngolu hlobo. Sawuvuma ke litulo 259 xa liyawutshona eli culo, unobhala womanyano uyawuza ke ngaphambili asikhokhele ke ukusuka kwendawo. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu ezulwini ndibone khona abangcwele bevuye enkosini okuya babesemhlabeni belila inyembezi babebandezelwe zizilingo umlinge ngaphezi. Kodwa ndibona sebezoyisile ngoku. Ndabuza kunganina bathi kungaye ubefile owaphela thina. Babona inyathelo lakhe libheke kumini bahambe emthombeni wakhe baphumle ezulwini bathi ke ngoko makadunyiswe